Jinoe jameun peukateun TikTok, ulok-ulok bak kamera. Peuleueh atap reuhab cukok, tinggai culok bak media. Inong agam sang ka cocok, bandum harok ala luwa. Adak kakek nenek nyang utok, teutap yok-yok dangdut Jawa. Bèk peutrön baur gob cok, hana cocok 'oh tapeusama. Ka jeuet piôh ratoh TikTok, donya rab gugok akhé masa. Laut nyang indah peucah geulumbang, angin nyang keuncang silih berganti. Assalamualaikum kami ucapkan, handai dan taulan, muda dan mudi. Tinggi mendarat pesawat terbang, bawa penumpang ke Arab Saudi. Alhamdulillah, dini malam diriku senang sudah tiba ke sini. Kutika musém ka meutuka, maka masa akan meugantoe. Assalamualaikum untuk syedara nyang ka seureuta bandum troh keunoe. Jiôh-jiôh kota Malaka ngon kota Lamna, Lamno hana bandeng sah. Alhamdulillah, Tony Marsila keutua bak Bangka ikot seureuta. Sira taduek-duek bang, takalon boh glem, sira takhém-khém tapeugah haba. Izinkan lôn neuk puta ranteng keuneuk puéng rangkeum bak Bangka. Assalamualaikum yoh phon-phon dilée. Takzim keu gurée bandum meusipreuk. Rayeuk ngon pijuet nyang cut meuteumé, nyang peunteng bék ré bék laloe taduek. Sayang pudi u di Ulée Tupée, luroh boh jambée ka habéh disruek. Deungoe hai dék nong, bungong mangat bée. Tadeungoe dilée haba ulôn reuek. Beugét tajaga gata bék layée, sunggoh troh watée nyan cap bék tapluek. Beuna tasayang nyang timang dilée, bék roh seumalée ayah ngon ibu. Mulai lam kandong geuusong geumé, gata geupangke geutôb bék sijuek. Poma peuayôn meuthon lam jurée, peue nyang talakée han geukheun eunteuk. Ngon susah payah nafkah tiep watée, lam ujeuen badée basah meucuk-cuk, deumi geutanyoe ngon geubloe bajée, kadang u keudée meukat boh reuteuk. Kadang lam uroe droe-droe gadée, deumi siarée tanyoe mubék deuk. Tuboh that sakét meungab-ngab ulée, teutab geurindée geumeuseuk-meuseuk. Cuma 'oh raya gata hai kumbée, ka taseumalée ayah ngon ibu, murah that nyoe beukateun lagée ngon saboh taphé gata bi geureuduek. Dum ho jeuet jak-jak, dum ho jeuet mé-mé, seun-seun jeuet watée ka keunong kutuk, keunong rayuan keumang beulagée nyang jipeureulée jak mita abeuk. Bék lagée pangku tamu bak keudée, ka abéh ureuëng lhée rata ureuëng duek. Neuingat beubeutôi hai bungong keumbée, bék gata layée abéh meusipreuk. Jadi lôn lakée meuáh, kareuna lagak bungong dalam pot karet, abéh geupilet pupuk mubanjah. Nibak malam nyoe lôn ka kureueng gét kareuna ngon bajée két tampil dikeue syedara. Kareuna ka lheueh geupeugah, ranup kuneng ôn meugah dipeugah di dideh di Sibreh, parang geupéh-péh di Lamno Jaya. Kareuna di lôn cit hana béreh, kareuna hai Teungku Céh ban lheueh meu'en bola. Kareuna peumuda cinta seuni dan adat, maka seubab nyan hai sahabat ikot beursua. Nibak nyoe malam seunang that-that, lagée nyoe hai sahabat, lagée nyoe ceurita. Nyoe ka lôn cikot meunoe kareuna na ca-e bak kakak alé kakak Samaliah. Memang cocok teulimpah ngon Tony Marsila. Walaupun di gata pih ka lheueh meukawen ka jeuet taduek sandeng kali keudua. Walaupun ka lheueh geupeugah, nyang mantong lajang rab gadôh lisek, meurirab han ék meurumoh tangga. Leupah that teuga nyeumeuh ka diék kiban ka hai dék tamita syara. Sampoe 3 juta ulée teuma asék, tulom nyang cantik meuhai meuteuga, han seumudah jaroe geutanyoe balek meunyoe tan lapék deungon rupiah. Gohlom takira keu asoe bilék, ngon kama cantik troh saboh Honda. Meunyoe khanduri han jeuet titék, leumo cok girék nyang leubeh raya pha, beupak tamita. Maka seubab nyan hai bungong anggon, tolong neupeutron soal harga. Meunyoe jeulaih jeulamé manyang meulambong, jeulaih lôn kuplueng bak jandé. Nyang inti jih lôn seunang meulimpah ya, masya Allah lagée nyoe rupa. Dari jiôh jinoe ka trok meulangkah, meusapat ngon rakan meutuwah nyang carông seumapah. Ulôn nyoe adalah 4 buleuen seulang nyang ka leubeh lôn tinggai Aceh, lôn jak keudeh u Jawa, Alhamdulillah jinoe ka jadeh keunoe u Aceh keumbali teuma. Kareuna pakon? Alam peudeueng simbol seumangat peumbawa adat Aceh mulia. Oleh sabab nyan beuna taingat bandum sahabat bék sagai lupa. Lagée ka lheueh geukheun meunoe adat bak Po Teu Meuruhom, meunyoe huköm bak Syiah Kuala, meunyoe kanun nibak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon huköm atô sopan, atra peunulang bak ureuëng tuha. Cuma geutanyoe bak tanyoe geupulang beugét tapeutimang nyang muda-muda. Contoh meunoe nyang seumapa meunoe na nyang dari Lông. Neueu rakan lôn cukôp tuha-tuha. Peureulée jinoe nyang muda-muda beugeutem thon di dalam gampông, beuneusanjong-sanjong teuntang seuni budaya. Kareuna nyoe memang nyoe nanggroe Aceh bereh masalah adat ngon reusam, maka hai cut bang harus tajaga. Sampoe di lôn blah deh Geurutée ka troh lôn teurbang, kareuna lôn jak kalon dan saksikan nyang lagée nyoe rupa. Ma bacut teuk, kareuna nibak malam nyoe geuyue, yaitu naseuhat, neudeungoe hai sahabat dua krek ceurita. Ka lheueh geupeugah lôn meunoe artis TikTok, geupeugah lé MC nyang raya badan, lagée kheun gobnyan, wallahu alam lôn beuteupeue hana. Nyoe bandum syedara memang na nyang maén TikTok. Jinoe jameun peukateuen TikTok, ulok-ulok bak kamera, peuleuek atap reuhab cukok, tinggai culok bak media. Inong agam sang ka cocok bandum harok ala luwa, adak kakek nenek nyang utok teutap yok-yok dan dut Jawa. Bék peuturot baur gob cok, hana cocok 'oh tapeusama. Ka jeuet piôh ratoh TikTok donya rab gugok akhé masa. Kareuna pakon, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Surat Al-Baqarah ayat 120 Allah berfirman, "Tidak akan rela senang orang-orang Yahudi dan Nasrani kepadamu Muhammad dan umatmu sebelum engkau mengikuti jejak mereka." Oleh sebab itu, kita jangan tergiur dengan bujukan rayuan tawaran mereka. Boh peue na ulée tantée seumike, boh peue na até rasa han timoh. Rugoe taudeb nyoe tan na asé 'oh uroe akhé peue nyang tapeusoh. Geutanyoe udeb lagée bak padé, ijo phon meuré kuneng 'oh ka rhoh. Nyoe göt tajaga pasti meuasém nyoe tan tatukré guni han peunoh. Jadi kiban cit, hiasan di dalam hati, nyan tamsé iman lam tuboh. Taudeb pasti meuakhé, tamaté pasti akan troh. Jeuet badan nyawöng geupeusré, jeuet reulée jasad geuauh, teutapi iman meubèk keu sampoe meugulé pisah ngon tuboh. Nyan nikmat bak Rabbul Kade, yôh lahé cit ka Tuhan beuh, tajaga beugöt that wahé boh até bèk sampoe babandum luroh. Kuah boh labu mangat tarasa, teutapi hana tideh di Inggréh. Kadang na salah meu'ah syedara Tony Marsile babandum waréh nyang bateue gamai lam nyoe. Jadi syukran, terima kasih banyak. Dan berpartisipasi pada malam yang berbahagia luar biasa. Lôn cinta seni adat budaya. Lôn mantong muda that, tetapi beutôi-beutôi cinta dengan seni seumapa. Insya Allah, talakée doa untuk Bapak Dewan, beugeupeudueklah tingkat provinsi tiga. Meuheuta aneuk muda keuneuk lawan ureueng tuha. Nyoe memang jinoe ka takalon inoe ka berjalan se-Kabupaten Aceh Besar, luar biasa. Masya Allah, ibu-ibu pih antusias, bapak-bapak, mantong ureueng droeneuh cinta dengan seni dan adat budaya Aceh. Ha, maka hana lupa cit kepada Bapak Direktur, juga kepada Dewan Juri, juga cit media nyang gobnyan asal usul dari Aceh Jaya. Jinoe ka berkecimpung keunoe Aceh Besar, karena pakon? Karena kamoe menurut Aceh Jaya, hai kon Bulok Jaya tan. Maka banci, nyang keu talakée doa, semoga yang semoga tersemogakan. Sigoe teuk lôn promosikan, bèk tuwoe ureueng droeneuh neukunjungi channel Bak Bangka Official ataupun Tony Marsila Official dengan cara bèk tuwoe neu-subscribe, neucilek tombol lonceng, lheueh nyan nonton beugèt nyan like baru komen. Syukran, oh na mantong persembahan dari ulôn tuan Tony Marsila sebagai Ketua Bak Bangka Aceh. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah, ulôn akhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.